Pwy ti? Dion Jones. Be ti'n neud? Dwi'n gerddor a dwi'n gweithio yn galeri. Pam? Pam ddim. Be oedd dy job cynta? Gweithio mewn siop jips. Sgen ti'n nickname? Na. Be oedd peth dwythau ti drio am y tro cynta? Yn ddiweddar, dwi'n bod yn trio IPAs. Dwi'n gwneud y changeover o seidar. Habits gweitha? Probably about gyfer y goffis. Hoff air rheg? Probably just fucking hell. Unrhyw gyfrinachau ti'n rhannu fo ni? Na, dwi'n rili. Faint o'r gloch di? 10+11. Cem gwlad, ta'r ddinas. Ddinas. Be oedd y text dwytha ti yrru? Fi a Malan yn penderfynu peidio cael takeaway pizza a just reidyn sydd yn y popdy. Pwy di dy hoff gitarist? Dwi'n mysio fod yn boring a just ei Jimi Hendrix, ond dwi'n boring so Jimi Hendrix. Lle oedd ti pam sti ffeindio allan mae Gwenwyn di hitio miliwn o streams? Yn gwaith, dwi'n meddwl, nes i fynd i toilet a, just check y ffôn, Paint ta gwin? Paint. Hoff lun ti di tynnu? Nes i gerdded efo ymrawdi a Lewis Wyn, a nes i gael llun o wyddfa o'r tu nôl. Yr alpha ta'r omega? Omega. Be oedd peth dwythau ti brynu? Jumper plaen dy. Marc allan o 10 i llan rhug. 10. Be di'r amser hirau ti aros yn effro? Dwi'n licio mhwsg, de. Dwi'n rhaid yn ei dol nightar, dwi'n meddwl. Ti'n sôn am ta 4 gloch bora, ish. Rygbi ta pêl-droed? Football. Oer ta poeth? Oer, chos allu gnesydd hyn. Parties gender reveal? Ia ta na? Na. Lle di'r pella o adra ti di bod? Eis i Canada efo'r band World Cup. Faint offer yna chi di chwarae? Dwi'n chwarae gitar, ukulele, mandolin, bass. Dwi'n gobeithio dysgu saxophone yn y mis nesaf. Hoff fardd? Dwi'n licio dipyn o bobl o Iwerddon, so Samuel Beckett a James McGovern, dwi'n meddwl ti'n neud o. Row mwyaf ti di gael? Dwi'n cofio gael row yn ysgol o blaen am beidio canu, ond o'n i yn canu. Faint o'r gloch nes ti godi? Nes i godi am 7:05. Pwy o alpha fos yn curo ceffil mewn ffeit? Cyrra ceffil yn ffeit. Dwi'n bacio Sean ar hwnna. Ti cael tatwio ffrind? Be ti roedd nhw? So ni'n neud i Sean gael mab Graham Land ar ei fraich. Pwy di'r band gweitha yn y byd? Dwi'n probably eisiau dweud fatha Guns N' Roses yn fath, ond dwi'n gwybod dyle fi ddim dweud hynna. Ond just not for me de, sorry. Be di dy hoff gaws? Swn i'n boring ond Red Leicester. Unrhyw hobbies newydd lockdown? Do, dwi bod yn rhedeg ers y flwyddyn an. Ofnau pennaf? Dwi'n licio sharks, ond dwi'n obsessed am watcha documentaries am sharks. Pub ta clwb? Dwi definitely yn fwy'n pub de. Faint amser mae'n cymryd i gael yn barod? Dim llawer. Siaw yn cymryd 10 munud a we wedyn. Diolch fawr. Croeso.